Anois, beidh muid ag bogadh ar aghaidh chuig an seisiún iomlánach. Ciallaíonn sin go bhfuil muid ag teacht chun deireadh ceachta agus go bhfuil mé ag iarraidh fáil amach agus measúnú a dhéanamh ar achan rud a d'fhoghlaim sibh sa cheacht seo. Má amharcann sibh thart ar an seomra, tá na pictiúirí nó an ábhar spreagtha a d'úsáid muid le linn an cheachta thart ar an áit. An dtiocfadh libh seasamh agus siúl chuig ceann randamach? Déan cinnte go bhfuil sibh spréite thart orthu. Ceann ansin, gan duine ar bith, duine amháin anseo, 1,000 duine ansin. Nice. Ok, an bhfuil duine ar bith ábalta a rá liom, fanfaidh muid ar Thomasina ag déanamh siúlóid áirithe anseo, thart ar an seomra. An bhfuil duine ar bith ábalta a rá liom cad é an critéar ratha a bhí againne? Ábalta scil a ainmniú. Scil a ainmniú, cad é an ceann eile a bhí againn? Agus míniú. A mhíniú agus nasc a dhéanamh le cad é? Le hinfhostaíocht. Maith thú, cara. Níorbh fhiú dúinn a bheith ag labhairt ar scileanna gan a bheith ag déanamh plé le hinfhostaíocht. Sin an an t-ábhar atá muidinne ag amharc air anois. So, tá sé ar intinn agam teacht thart ar na grúpaí agus tá sibhse ag dul scil a ainmniú, é a mhíniú agus nasc a thabhairt dó le poist. Bhfuil sin soiléir? Tá. Ok, Rhiannon ann léi féin. Ar mhaith leat cúpla bomaite? Tá tusa i do sheasamh ag cén ceann? An dtig leat seasamh amach ionas go bhfuil daoine ábalta feiceáil? Féinbhainistiú. So tá tú ábalta é a ainmniú. An dtiocfadh leat é a mhíniú dúinn leis na daoine eile ag éisteacht? Ábalta mo saol a féinbhainistiú like lá féin like. Bullaí girseach. An bhfuil sé deacair rudaí a bhainistiú i gcónaí? Yeah. Tá sé in amanna. Ach an bhfuil tú ábalta é a dhéanamh? Yeah. Tá tú. Bullaí girseach, maith thú. Anois, tiocfaidh mé chuig an ghrúpa callánach seo, bhí áit éigin ar mo chúl, ag dul cineál an treo seo, sílim. Rian Éamonn ag iarraidh sleamhnú ansin. An dtiocfadh leat a rá liom cad é an scil atá sibhse ag seasamh aige? Eolais, bainistiú eolais. Ag bainistiú eolais. Agus Rian Éamonn, an dtiocfadh leatsa sin a mhíniú dúinn, le do thoil? Like ag dul ar an idirlíon agus ag fáil eolais ar rud éigin. Maith thú. Agus ansin ag bainistiú an eolais sin a fuair tú. Bullaí fir. Jake, an bhfuil tusa ábalta smaoineamh ar sampla eile de sin? Nuair atá tú i rang. Nuair atá muid i rang. An ndéanann achan duine sa scoil seo é gach lá? No. Na daltaí uilig? An ndéanann muid iarracht sin a dhéanamh? Yeah. Déanann muid. Bhuel, b'fhéidir, ag brath ar an duine. Maith sibh. An grúpa seo, tusa ag iarraidh labhairt faoi, Paul? An dóigh a. Cén scil ar dtús? Féinbhainistiú. Chan féinbhainistíocht, chan cruthaitheacht. Cén ceann seo? Ag Ag réiteach fadhbanna, ok? Cad é mar a dtiocfadh linn fadhb a réiteach? Do mínigh é nó do sampla. réiteach fadhb i dóigh éagsúla. Thig leat é a dhéanamh i ndóigh éagsúla. So, mar shampla, tá cuid mhór obair bhaile agam agus tá mé ag dul marc a fháil mura ndéanaim é. Cad é a dhéanann tú mar sin de le teacht ar réiteach faidhbe? Faigh ó Mamaí nóta. Faigh nóta nó déan é. Thiocfadh leat é a dhéanamh. Sin tusa ag réiteach faidhbe mar bhí fadhb agat, smaoinigh tú ar cad é a bhí ag dul tarlú agus chuaigh tú i ngleic leis. An dtuigeann sibh réiteach faidhbe? Ok, seans go dtiocfaidh muid ar ais chuig an ceann sin. Cailíní atá thíos ansin cosúil le girl band le caoineadh. Cad é an scil a fuair sibhse? Cruthaitheacht. A bheith cruthaitheach. Agus an bhfuil duine ar bith ábalta sin a mhíniú dúinn? Nuair atá tú ábalta bheith cruthaitheach. Yeah. An bhfuil tú neamhspleách nuair atá tú ag déanamh seo? Tá tú neamhspleách. So bheith cruthaitheach, sin ag amharc ar rud éigin agus ag déanamh é as do stuaim féin. Maith sibh agus as do inchinn féin. Agus an grúpa deireanach mar sin de. An dtiocfadh libhse a rá liom cad é an scil a fuair sibhse? Comhoibriú. Ag comhoibriú agus cad é cad é comhoibriú? An dtiocfadh libh é a mhíniú? Ag obair le daoine agus obair a dhéanamh le chéile. A bheith deas le daoine. Maith sibh. Maith thú Paul. Yeah, a bheith deas le duine chomh maith. An bhfuil muid ag obair le chéile má tá muid ag diúltú rud ar bith a dhéanamh? Níl. Maith thú. Ag diúltú. Níl sin go maith. Tá muid ag iarraidh i gcónaí a bheith iontach dearfach agus muid ag dul do. Maith sibh. An bhfuil ceist ag duine ar bith anois faoi scil ar bith a bhí muidinne ag labhairt faoi inniu? No. Níl. Yep. An bhfeiceann tú bainistiú eolais agus féinbhainistiú, an bhfuil siad an rud céanna? Ní an rud céanna iad. So féinbhainistiú, sin ag láimhseáil tú féin. So mar shampla, samhlaigh go raibh múinteoir ag tabhairt amach duit. Tá dhá rogha agat. Tá glac leis nó a bheith ag argóint. Más rud é go bhfuil féinbhainistiú agat, tá tú ábalta a rá ní dhéanfaidh mé argóint, seans go labharfaidh mé leo ina dhiaidh, ach tá cineál smacht agat ort féin. Ok? Le bainistiú eolais, tá tusa ag fáil eolais, mar a luaigh Ryan Eamon, má théann tusa ar an idirlíon agus déanann tú taighde, foghlaimíonn tú rud éigin, bainistíonn tú é agus tá tú ábalta é a úsáid go héifeachtach. Ok? Ach caithfidh tú bainistiú tú féin leis an eolas a fuair tú. a bhainistiú. Yeah, thiocfadh leat sin a rá, go bhfuil nasc, tá an dá cheann iontach nasctha. Ok, maith sibh, an dtiocfadh libh suí ar ais sna cathaoireacha?